Phung kaham, tei chibai joto Tiprasa lukurokno, tei norokno belai kheno hambai. Tini norokni luku bwskango tini kaisa kok norokni bagwi nangkukmani kok sanani phaimani. Chwng bisi kwdwkma bosor romwi chwng nukha. Chini Tiprasarok chwng swnamwi rohorkha, kwbangmano chwng parliament rohorkha. Phiyaba parliament o chwng rohorwi chini mani kok, chini Kokborok kok, chini Tiprasani birmano twi kokno sadi hwnwi chwng kwbangma colour naiwi chwng, colour no naisigwi chwng ri rohormani borokrok. Tini dophani bagwi borok a parliament ni duglamo thangwi borok habwi habwi kha borok, phiyaba dophani birmani kok borok saya. Aboni bagwino chini Tiprasani aswk birmani kwpal hamyano a parliament kothomao swijakma kwrwi. Abagwi chwng tini omo hai kosto manwi tongo, takhuk tei bukhuksong. Boni bagwino chwng ma uansuknai. Tini naidi aswk bisi kwdwkma nangliya. 2021 ni simi chengsai phaimani chini ha bubagrani maya gwnangni khachuksa. Bo chini joto Tiprasani bagwi bo tini uansukgwino o choba khlaimani. Phiya 21 no chwng choba step to step bisi tham bisingono chwng accord twi phaikha, dophani bagwi bubagra twi phaikha. Abagwi chwng bubagrano kwrak kubui bai khe chwng poito ma khlainai. Chini ha bubagrano chwng mokol mukumui chwng bisa poito ma tonnai. Tamni bagwi hinkha hinkhe norok uansugwi naidi. 3 years kakha chini bubagra, a bisingono bo chini bagwi Tiprasani kwpal birmani yokna bagwi bo agreement twi phaikha, accord khai twi phaikha, historical wngkha bo. Abagwi bubagra ungklogo kwbangma borokno salai tongo, bubagrano BJP bai paijak kha, BJP bai thwngjaknai. Phiyaba bubagrano tabuk to jora twi kebo paimanai kwrwi kho, eba bono thwngwibo maya. Tamo khe bo chini bubagra, borok se rajniti, borok sason khainani kwrwng. Borok le thwio se, borok le thwio se, borokni o thwio se, borokni sason tongo, o thwi tai thwio se, borok sason tongo. Abo borokno kebo thwngwibo maya, eba sason bo khlai maya chini ha bubagrano. Abagwi norok jotono bubagrano poito khai tongdi. Norok kha kwrak wngdi. Chwng colour ta naisikdi, party ta naisikdi, jati naisikdi, tei bubagra naisikdi. Chwng parliament o chwng borok rohorna nangnai. Phiyaba a borok kubui kubui jatini bagwi, dophani bagwi, eba Tiprasani bagwi chini kwpal birmani kok sanai a parliament duglam phiyogwi kwchari kwthar bai chwng rohorlaiya thansa khlaiwi. Tamoni hinkha hinkhe chwng parliament section o chini dophani birmani kok saya wngkha hinkhe sabo tei kok sanai, abagwi nini ani phan bai chwng thansa khlaiwi phaidi chwng choba khlaiano. O chini choba, abo chini nini ani phan jotoni choba se wngnai. Abagwi ang teibo sana muchungo, chwng colour naisigwi, chwng party naisigwi chwng parliament rohormani. Norok ta pokdi, CAA, jephuru chini CAB wngphuru, CAA ni swkang CAB wngphuru, Madhav Bari guli kokjakmani, phiyaba kok thaisa phano o chini Tiprasa MP swnamjak rohorjaknai. Ang bumung kai saliya, norok saimano abo. Chwng joto party hamjagwi norok vote ri khna bono. Phiyaba chwng party hamjak vote norok jatini kok satwng rohormani. Do kwchak se chaliya ba bubar phano chaswng hwnwi rohormani. Phiyaba thaisa phano chini CAA ni bagwi bo kok saliya. Tiprasani bagwi kok saliya, bukhuk muthupjak wngwi tongkha. Bo soi soi dophano hamjak tongkha hwnkhe tini yakarwi rikhamu abo bini achukthai MP seat no, phiyaba achuk yakarya. Phiyaba chwng tabuk omtahai borok rohornai, chwng colour ta naidi, chwng party bo ta naidi, chini Tiprasani bagwi uansugwi, tini Tiprasani bagwi kok sanaino chwng Delhi rohorlaiyano. Colour ta naisikdi, party ta naisikdi, chini bagwi nini ani bagwi kok sanai amtahai borokno chwng parliament ma rohornai. Bui sanai, mo colour bai si, mo colour rohorkha, mo party ni rohorkha, mo tamo wngkha hinwi bui salainai. But norok omo ta uansukdi. Chini ha bubagrano simi poito khaidi. Norok joto bisas tongmani bagwino, ha bubagrano norok believe khai tongmani bagwino tini chwng 2021 ni simi choba khaimani chini 21 no chwng assembly twi phaikha. Bubagra kok thai rimani tongo, kok samani tongo. Bo tong sak chini dophano mwthang kha, mwthang kwlangnai hwnmani. Phiyaba step to step 3 years bisingo thung complete khai rikha mota moti. Tabuk last tini khe tongnai. O parliament session thangwi chini bubagra ni bisingtwi khlai chwng luku kuthum chini Tiprasani bagwi kok sanai chwng rohorlaiyano. Norok ta pokdi teibo chini Biswa Debbarma bwtharjakma rok. Kwbangma chini Tiprasani machaya manwngya wngmani rok. Chini parliament kok thaisa phano sajakliya. Chini Sukudev, nini Sukudev song rok, Kalpana Jamatia hai rok, nini Sachin song rok, kwbangma Liton, Robi Liton sorok kwbangma bwtharjakha chini Tiprasa rok. Tei nini ano kwbangma itihas laibuma tongo, data bo tongo. Jora ma hwnkhe norokno ang pura laibuma sai khwna rwno. Chini borok bo bwswk somoi bwtharjakha, bo molo bwtharjakha, bo time bwtharjakha, bo year bwtharjakha, bo maso bwtharjakha, joto ang norokno srai srai sawano. A bagwi chwng joto kha kwrak khe uansuk di, chwng kala ta naisik di, party ta naisik di. Chini Tiprasa bukung bara bai kok sanai soi soi no chwng dugar chabi kwthar khe chwng thansa khaiwi chwng Bubagrano poito khaiwi chwng parliament section no chwng rohor laiyano. A bagwi norok jotono Bubagrano mokol mukhin bisas khai di. Norok tabuk ang kha khlaio, dophani bagwi tongma borok tongo hamya sanai. Amtwi hai rokni kokno rok ta khna di. Phiyaba chini ha Bubagrano kebengnai rok tongo, obo kwbangmano. Tamo hwnkhe borok obo rangni dandalo tongo borok. Borok neta kotor kotor wngwi mano, borok chini sai phano lekha pora gwnang wngwi mano, borok chini sai phano giyan gwnang wngwi mano, hai phano borok norokno sapainai, chini borok kwrwi rokno sapainai, nono hai rwnai, hai rwnai, hai rwnai hinwi. Phiyaba norok ta phemlokjak di. Amtwi hai borok rok rangni dandalo kwlaiwi nono ano thwngwi nana nai tongo. Chini Bubagra bai thansano mayano swkang nai tongo amtwi hai rok. A bagwi tini kwbangma social media chwng nugo. Chini dophano swkangna bagwi tini Riyang bai Debbarma hinwi borok bumung thepawi Facebook live, Facebook page rogo tini walai rwna nai tongo. Comment box rok khaiwi tei kwbangma chini Tiprasani mungwi Jamatia bai Debbarma, Halam bai Molsom, Kaipeng bai Mok, amtwi khe borok Mok title nawi Mok basa bai khe borok face khai borok walai rwna nai tongo. Omo joto chini dophano swkangnani mang borokni chaitokmung se. Abo phatar hasteni borokni chaitokmung, a bisingo chwng ta kubuljak di, abo se norok kobokjago. Phiya Bubagra nono logi sanwi tongo, thansani mario chwng himwi tongmani. Teibo chwng thansano kwrak khe ma tonnai. Kwrak tongkhe se chwng Bubagrano kwplai khai hornanai. Bubagra kwplai mane chwng joto kwplai. Amtwi kheno chwng phainai bini bwskango bo chwng haino Bubagrano poito khaino chwng dophani bagwi, ha Bubagrani bagwi, chini jatini bagwi chwng aswk kosto khe bwtharjak kha, aswk kosto khe chwngno guli kokjak kha, chini bagwi thaisa phano kebo kok saliya. Parliament sano thangwi chwng o parliament thangwi kok sanani bagwi chwng borok rohorlaiyano. Norok Bubagrano poito khai di, colour ta naisik di, party ta naisik di, jesa phano colour wngthung, jesa phano party wngthung, phiyaba borok hwnkhe nini ani jatini bagwi borok kok sanai, a borok se chwng nangnai. A bagwi norok Bubagrano joto poito khai di, tei ang jotono ang kha khlaio, norok jotono Bubagrano poito khaio. Ar jara hamya sai tongnai norok borok sai tongthung, phiya norok borok bai ta walai di, borok se nwng ang khe walai nai logi sanwi tongo borok. Nwng ano borok walai rwnai, phiyaba omtwi hai borok bai norok jora ta rwdi. Mote hai bwswkle sanai ba, 100 bar, 200 bar, 300 bar sanai borok sathwng, kuno wngya. Sade sade borok kok pai thangnai. Pai thang khe tei tamo pai kha history pai khanai borok, iyom tai hai se abo kha tabuk tei bukhuk song. Chwng joto thansa khaiwi chini Bubagra chwng kwplai khlainai. Ang kha khlaio norok Bubagrano belai kheno poito khaio, bwskang chwng poito khlai di. Bubagra chini bagwi tongo, thiyasano tongnai Bubagra. Tamoni hinkha hinkhe chwng Bubagra tongkhe joto kisu tongnai, ar Bubagra kwbangma borok sai tongo, rangni danda bai tongo, BJP paijak khe homo kaijak khe, no. Bubagrano kebo paimaya, ang mo 100% guarantee riwi ang thwipa thangmano, haiphano Bubagrano aswk ang bisas khaio, because ang at least ang tongwi phano ang motamoti Bubagra tongwi ang bini bwkhani sio, norok bo jotono saimano, ebong norok chubi sio hai se Bubagrano, so Bubagrano minister, kendroni minister offer kha. Rang bo rwkha, tamo riya tongkha Bubagrano everything rwkha, but no, no compromise. Sudu kaisa se uansugo, ani jatino rwdi, ang ani bagwi nangya, ani jatino rwdi ang tongo. O kok se Bubagrani. Bono hwno kubui kwthar. Chwng amtwi hai kubui kwthar chini dophani bagwi mwthangnai bagwi chwng Ishwarno hambai ma rwnai. Tini chini jora hamya o, tini Ishwar chwngno ba Mahadev Ong Namang Shivai ba jani jani biswas khainai manwi. Khristan wngthung, Muslim, Khristan wngthung, ba jephano wngthung, Buddhist wngthung. Janani believe khaimani Ishwarno chwng hambai rwdi, tamar chwng Bubagra hai kaisa leader kubui kwthar mamani bagwi chwng belai kheno Ishwarno hambai ma rwo hai se. Tamo hinkhe chwng Ishwar chwngno jora hamya chwngno rohorkha mwthangnani bagwi. A bagwi Bubagrani bini nana kaisa kok salangmani tongo. Ani bwsa, mane chini Maharaja Kiri Bikram Kishore Manikya Bahadur, bini jorao mwthangjak glak, kintu ani busukni jorao mwthangjaknai, tabuk chini Bubagra Pradyot Kishore Manikya Debbarma, bini jorao mwthangjaknai hinmani kok obo soi soino nangwi tongo phlang phlang. A bagwi norok Bubagrano kwrak kubui bai poito khlai di, Bubagrano kwrak kubui logi rwdi. Ang jotono hambai, tei joto Tiprasano thansa tongna wngthung, tei Bubagrano poito khai tongna wngthung hwnwi ang kobokjagwino ani kok thaisani orja mwthakjago. Ar norok jotono Bubagrano poito khai di, Bubagra kono dino hamya lama thangya, Bubagra kaham bai uansuk tongo. Bui kwbangma sanai, bui kwbangma party bai party bo borok rwnai kotor kotor sanai, hamya kok sanai, oborok norok ta uansuk di, Bubagra jesuk sai tongthung borok, phiya norok Bubagrano poito khai di, norokni yesi, yesini phan abono norok bwskango Bubagrano thaisa thaisa logi rwna nangthung. Abo wng thung. Jotono hambai, I love all my Tiprasa people. Tei jotono khulumbai kha. Norok joto kaham kwrwng tong di, tei bubagra bagwi prarthana khai di, tei chwng joto bubagra bagwi hambai rwnai. Chwng bubagrano teibo kwrak kubui khe chwng phan rwui chwng dophani samung datino chwng success khai twi phainai. Thank you so much, jotono I love you.